Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, pada kesempatan video kali ini saya hunting di stasiun Kediri. Dan di video kali ini saya hunting kereta api komuter Lando 416 yang ditarik lokomotif Fintech ya teman-teman. Seperti apa videonya, saksikan terus sampai akhir dan jangan di skip. Kereta api komuter Lando telah diberangkatkan dari stasiun Kediri. Kereta api Brantas telah merapat stasiun Kediri. Kereta api Brantas telah diberangkatkan dari stasiun Kediri.